Tak akan lama lagi, mantan vokalis grup band Padi Fadli berencana akan meninggalkan ibu kota Jakarta untuk pindah dan menetap di Sulawesi bersama sang ibu. Meski tidak akan berhenti dari dunia musik, namun Fadli mengaku kepindahannya ini merupakan bukti baktinya kepada sang bunda karena dirinya telah lama tinggal jauh dari sang bunda. 2 tahun lagi saya mau tinggal di kampung halaman, ya. Ya, insya Allah paling lambat ya. Dekat sama ibu saya, karena ibu saya tinggal sendirian, hidup sederhana, fokus kepada hal-hal yang lebih banyak buat umat ya, dan mungkin juga Jakarta udah bosan lihat saya. Saya udah 20 tahun Jakarta, saya ingin berbakti kepada orang tua saya, karena saya dari tamat SMP udah nggak serumah dengan ibu saya, jadi sudah cukup lama, udah 27 tahun.